Kalau you jenis sewa yang suka layan tenant hari-hari, layan WhatsApp hari-hari, kutip sewa setiap bulan, mungkin servis Aladdin bukan untuk you. Tapi kalau you sebagai owner yang sibuk bekerja, duduk berjauhan daripada rumah sewa, ataupun tak mesti nikah, kami di Aladdin Property Management sedia membantu anda. Kami di Aladdin bantu owner rumah dengan mencari penyewa, kutip sewa bulanan, dan juga repair pun kita ada buat. Semua kami settle, anda cuma relax dan juga goyang kaki. So untuk anda yang ada property di Johor Bahru, apa tunggu lagi? Boleh DM kita sekarang dan kita akan guide anda daripada A sampai Z.